k'ai tuˬ te maˇ g'a. Venˇbaˆ ve g'a hpu lehˬ shu ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ pa taw, ngaˬ g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ awˬ taˇ nawˬ hkanˍ laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, g'a meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, peꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiˉ yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, g'a meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, peꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, g'a meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, peꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma shaˍ hpaˍ laˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ leh a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ tiꞈ teˇ g'aˇ tiꞈ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ pon yawˇ jeˇ shaiˍ peuˬ. Yawˇ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ yoˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ yoˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Hteˇ awˬ laˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, jehˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve awˬ lawn, 34 lawn teˇ lawn lehˬ, awˬ ceˬ hk'a shuˍ dawˇ nyi ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka nehˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Kaˍlehˆ lehˬ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ ca jaˆ nyi taˉ peuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, laiˉ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e, yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ leh, awˬ leh meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a sha sha ha lehˬ ha k'a te leh loꞈ e tcuh ve maˇ heˆ lawˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ cawˬ ve hk'e, chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui ca jaˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ lehˬ, chaw yaˇ dawˇ ve hk'e dawˇ leh, chaw yaˇ mawˬ ve hk'e ceh yawˇ hui mawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hui kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ, chaw yaˇ nyi mawˬ ve hk'e yawˇ maˇ nyi, chaw yaˇ dawˇ ve hk'e yawˇ maˇ dawˇ. Yawˇ huiˉ maˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh ka tiꞈ piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ maꞈ bawˆ leh g'a loꞈ e ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ awˬ pon, caˇ paˍ neˇ haiˬ htaꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e loꞈ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˇ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon teꞈ chiˉ taˇ ca tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ca ve hk'e, shu awˬ pon htawˇ daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ca ve aꞈ kehˉ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ca ve a shaꞈ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ veuꞈ deh ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e te k'ehˆ teh taˉ ve le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, ha lehˬ peˬ awˬ sha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo htaiˍ tawˆ leh teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, co co taiˍ taiˍ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ yawˇ ve peˬ awˬ ve sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ehˆ teh taˉ leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh, shu awˬ pon daꞈ la tuˬ, uiˍ la tuˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ te piˇ taˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ nawˬ hk'aˬ htaˆ le. Nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ g'a tuˬ ceh dawˇ nyi ve law k'o, daꞈ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ nyi ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ yawˇ hui bon maˍ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui maˍ ve maˇ k'oˆ, chaw htaꞈ ga piˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ k'o chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui uˉ peunˍ leh yawˇ hui ve hkawˇ na tuˬ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, a shu yawˇ awˬ meh g'a tuˬ awˬ pon ceh g'aꞈ ca ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, nawˬ daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui ve laꞈ caˉ awˬ hk'eun teˇ maˬ hk'e k'awꞈ te leh yehˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ law k'o lehˬ, ngaˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve kanˉ chi hk'e te tuˬ yoˬ, oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ eˍ daꞈ leh yuˬ yehˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ chi hk'e te hpehꞈ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ shu awˬ pon ca puiˉ ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ leh dawˇ ve hk'e ngaˬ hui dawˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ g'a ve chaw hui hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. G'uiˬsha hk'a hpanˍ taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ daꞈ kehˬ ve hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a shuˍ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, G'uiˬsha ve aˉ yaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ veh yuˬ leh yawˇ ve te gaˇ ve nyi ma cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ meh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ heˍ piˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ neˇ haiˬ beˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh paˍ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ uiˍ maˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceˬ maˇ te, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ meh g'a tuˬ te ve, laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ yehˇ leh, chaw yaˇ maˇ maˇ paˍ k'ai ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ a shu yawˇ ve mawˇ tehꞈ maˇ shawˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo mawˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te k'o, jawˇmawˇ Hpawˇhtiˇhpaˍ lehˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ haꞈ leh yawˇ yonˍ g'a ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yehˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ aꞈ piˇ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon ceh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, 10 pun awˬ hk'aw lo teˇ pun ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ-oˬ k'o, cawˬ taˍ ve k'awˇ pun lehˬ ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ yehˇ gaˇ te gaˇ ve hk'e yehˇ hpehꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a yaꞈ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, cawˬ taˍ ve k'awˇ pun ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ leh sha tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ sha tiꞈ piˇ leh maˍ laˇ ve lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ceh haꞈ shaˉ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ naˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve kanˉ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ k'oˆ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ yehˇ leh, hpu htawnˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ haꞈ shaˉ taˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve hk'e hteˇ ve cawˇ ve leh, awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ, shu htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ, hto maˍ piˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hk'e te leh, hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ a shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ htaꞈ a shu yawˇ ve mawˇ tehꞈ maˇ te ve awˬ hk'oˆ, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, shehˆ law teˇ law, shu hk'aˬ hk'e te chehˇ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh te puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ shu htaꞈ eˍ daꞈ tehˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ te. Shu te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ nyi leh kaꞈ, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, k'oˆ pehˆ taˍ pehˆ ve, k'oˆ guiˇ guiˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te. G'uiˬsha a shu yawˇ awˬ to htaꞈ piˇ laˇ taˍ aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh dawˇ nyi leh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve law k'o, teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ Maˍhtaˆ leh Maˍriˆ ve aˉ hk'aw lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, Maˍhtaˆ lehˬ te caˍ te taw ve kanˉ htaꞈ te leh, Maˍriˆ lehˬ Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo mui leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Maˍhtaˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ nyi ma Maˍriˆ yawˇ geh maˇ ga laˇ ve htaꞈ nyi ma shuˍ shaꞈ jaˇ leh, nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˇ leh deˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍhtaˆ yawˇ te tawˆ la ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hui te tawˆ la cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ shu htaꞈ tehˆ daꞈ eˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh kanˉ oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ tehˆ daꞈ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ daꞈ leh k'oˆ pehˆ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ laˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve, k'oˆ pehˆ daꞈ ve, taˇ te tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka nehˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Shu ve awˬ ceˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve nawˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw le. Yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh tuˬ maˇ k'oˆ, g'aꞈ k'oˍ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ hk'aiˉ daꞈ k'oˆ pehˆ daꞈ taˍ nehˬ ve k'oˆ guiˇ guiˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ leh te tcuh laˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve, k'oˆ pehˆ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htawˇ hk'aˬ ma g'a hkanˍ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ, laꞈ shawˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui te k'ai cawˇ ve yoˬ. Shu te chehˇ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi tehˆ nyi ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˇ ma teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve hk'e na g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te na g'a leh nyi mawˬ chehˇ le. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yawˇ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui na g'a leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ nyi mawˬ leh teh taˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve law k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo shu k'oˆ guiˇ guiˇ ve, shu hpanˍ maˇ ve, shu taˍ nehˬ laˇ ve, shu nyiˉ laˇ ve, shu fawˉ mehˍ laˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ te leh paˍ k'ai g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo yawˇ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aˬ teˇ maˬ uiˍ maˇ uiˍ ve awˬ hpfuhˇ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve hk'e hk'aˬ hk'e ceh nyi mawˬ, hk'aˬ hk'e ceh awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ i jaˇ ve awˬ ceuˬ, shu a yeˇ maˇ te leh shawˍ baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve hk'e yawˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ leh nawˬ te ve teˇ ceuˬ le lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ, shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ leh a yeˇ maˇ te leh jaw k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, cuˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ te ve hkui sheh tsuhˇ ve kanˉ chi lehˬ, hkuiˉ nuˆ shiˆ caˇ paˍ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ te ve kanˉ hk'a shuˍ, awˬ htaiꞈ nehˬ jaˇ leh shu shawˍ baˬ taˍ ve jaw k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ htaiꞈ nehˬ leh shu jaw k'ai ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ leh, jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ leh, hpaˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chaꞈ chiˆ ve chaw yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ tsuhˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai mehˉ k'ai ve maˇ heˆ law. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ tawˆ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a tawꞈ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, aˉ k'aꞈ yehˬ tsuhˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, yehˬ shiˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ peuˬ taˆ yuˬ baˬ ve kanˉ htaꞈ tanˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu shu chaꞈ leh maˇ te gaˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh na g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ nyi mawˬ leh teh taˍ ve hk'e na g'a ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to a shu hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ leuˉ leh shiˍ gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo nawˬ leuˉ leh nawˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve Yaˍkoˆ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Awˉ lawˉ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ daꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ na maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo yawˇ g'aˇ hteꞈ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ leuˉ leh shiˍ daꞈ la ve pa taw, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ yawˇ leuˉ leh shiˍ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hkanˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ. Nawˬ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, awˬ vuiˬ cawˬ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ bon laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ vuiˬ cawˬ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh ceh te ve ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ leh kanˉ te ve pa taw leh, te k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ te kaꞈ te bawˬ la ve nyi ma kaꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui maˇ maˍ maˇ te k'o chehˇ maˇ g'a ve nyi ma teˇ shiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi chaw yaˇ geh awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve hk'e piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve pa taw, laiˉ pawˆ k'o shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui te kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ ve, ha lehˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chaw yaˇ geh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law leh te ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw dawˇ law leh te ve yoˬ. Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ, nawˬ hui te taˍ ve kanˉ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ga piˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ leuˆ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon dawˇ nyi ve chaw aꞈ kehˉ, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon hpehꞈ leh, yawˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh heuˆ gaˇ leh g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh g'aꞈ ca ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hui hk'e dawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teh leh, teˇ geh chi ma ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi aˬ hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ nawˬ k'oˆ htawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ kuˬ htawˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa geh gaˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve nyi ma lehˬ awˬ suhˍ kuiˬ yoˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi aˬ hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ nawˬ k'oˆ htawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ ca k'o, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ kuˬ htawˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa geh gaˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ ca k'o, nawˬ yonˍ ve nyi ma lehˬ awˬ suhˍ kuiˬ yoˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi aˬ hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi aˬ hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha Yaˇ miˇ lawˬ k'ai k'awꞈ la ve le. Teˇ hkui teˇ hkui cawˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ ve hk'aw hkiˇ ve. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ. A shu yawˇ hk'aˬ yawˇ hpeꞈ dawˇ leh, maˇ heˆ maˇ sho coˇ caˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ zuhˬ maˇ g'a. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˇ leh, kanˇ paˆ a yaˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, shiˍ ve htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ. Choˬ hk'e le paw sha na gaˇ leh, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ dawˇ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'o hpehꞈ maˇ g'a. Miˬguiˬ ve taˇ pyawˇ htaꞈ te leh, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve htawˇ kaꞈ, shiˍ ve htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon, yawˇ bon ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon, g'a veuꞈ g'a dehꞈ ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ bon po, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh a yoˬ.